Celaka, Indah pada pamulih. Punapi mangkin makelingsir? Mangkin kadi aku. Tiang jani, semayané lakar ngaturang padaksinan ring ketiga Betari. Coba kéné nak, kéné nak, kéné nak. Api suba bakat pianakné suba kandung dasar. Liané ngalih, deh. Kéwala panamaya lakar tangkil jani sing temuan. Kanggoang ngatur guru piduka ring Ida Betari. Wilis padaksinané suba sing ada sing ikan lakar ngatur padaksina. Kema Nyai. Wah, mémé ngatang watekin adin-adin makejang. Iya, Nyai, iya. Sida ayu, ya, isun raya, walekaken parikanan kadatuan. Coba kema Nyai, Bang. Jalan, jalan, lo. Siap. Kau kan watekin para sisya makejang. Inggih, kadi makelingsir. Nah, to adin-adin mau aja makejang. Dabdaban, dabdaban déwék Nyai. Saya lihat ini. Mai, mai, mai. Tulung, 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 sirahipun kemana? Wajib kadi kanang sisya. Wah. Ini gigiané di matur. Pang kompak, Nyai. Geus muruk banyak kompak, nih. Nyai biasané nyi nak ngomong manusia. Bang, ya apa-apa. Nah, matur, Nyai, Nyai, jak makejang. Wah, ajak dua kan sisya omong ini. Né besing, né sing, bah sing lulus né jauhnya né. Napi kolok né mangkin sisya né? Sapa kolok né madan sisya bego. Bego niki. Nah, nah, ulang malu. Matur Nyai benah-benah. Ini malu kanggo. Wah. Oke, sisyané sami. Yang konen ngalih, Bu Nadi nih. Om ngajak liak, buruh ngajak batal baru. Seneng umah buat dek nu lagi akan batal ini. Warak buat nih. Wah, tuh belo. Wah, kata-kata. Kalah kok memangnya. Wah. Nanak watekan sisya bersama, ning sisya ning kejang. Né jani nyatane lakar tangkil ring Ida. Ora. Waduh, kabotari kesamuakana, yayatiki sira ranak inganiku, ngastawa, rikalaning sira pada kabotari nglar kinang yoga. Enak pada nesuakin nang yoga diri. Tumurun napak kalikanang siki. Suara medal, minggir, Kang Yang, ampun, yang ngadeg. Suara medal. Bumi Ida Haning Gegana. Amungkuli. Bintang Tragana. Atetenganing Surya Chandra. Ika. Sinema dening wateking putra putih ana kali wong sahananing iya Anesti Anlokan Rangjana. Eki Hyang Durga. Merangke, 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 merangke. Wakulun Paduka Betari. Yata sampun sida tumetun. Kene marwuta di kanang Setra Ganamaya. Riwus tumetun maring Setra Ganamaya. Dadia karena suara ngastawa sira Hyang Durga. Irika. Dadia katon sira, Ri Sumama. Sumama. Ada ngapa kita ngastawa sira Hyang Durga? Muang béda rupanta. Menawa anubaya lah wistarayakena lawan sira Hyang Durga. Wantian ri mangkana maturan pun sira I Sumama. Sidia. Wah, ulun Paduka Betari kasamuaken. Ulun pedek tangkil, sakuningiring watek kanikanang, sisia prasama tansah. Beparaya amintesih wara nugraha ri Jeng Paduka Betari. Dini sida ngulun angasorakana maka sira Siwa Ganu nandang sengsara. Yan tan sida mawa kadikanang panuran. Nirduani ayat sira anak ingandika maurip. Mangkana, mangkana. Tulus kanikanang sih Paduka Betari lawan sira Nyi Sumama. Riko! Yan mangkana luir pamintan. Asung nugraha sira Hyang Durga. Paweh panugrahan lawan kita. Yan mangkana sigra-sigra kita. Yan tuning mangkana sira. Weh, kanang panugrahan lawan sira Nyi Sumama. Kéwala. Ingetakena kita. Angaturaken padaksinan lawan sira Hyang Durga. Yan mangkana dikapan wihang yadha satina ri pakon Paduka Betari, abianurun wiparaya, riwus paweh panugrahan, sida pangaturaken ikanang padaksinan, ri Jeng Paduka Betari mangkana. Yan mangkana, tunggalakena Ida Kemana. Mama! Yan mangkana mangké sira Hyang Durga paweh panugrahan ané mangaran panyalanarangan. Yan mangkana sigra-sigra, wiparaya kayi wiwir makupan berhasil pada kebenaran. Iko! Wah, ulun Paduka Paduka Betari Tiwas pada ajiwi luir makapanugrahan sira Paduka Betari. Wit pramanikanang suksma satur yayate kiranak ingane kerijang Paduka Betari. Mangke sigra pada adan malungguh. Malungguh kalungguh baru tedikan kahyangan makan. Sumamang! Itu Hyang Durga sampun paweh panugrahan. Bipraya Hyang Durga alungguh maring kahyangan. Yantuning mangkana sigra-sigra, wadawadan pamantung sira Paduka Betari. Ngomong, tonton niki Hyang Durga. Ibu. Eh, jangan bangké-bangké, namanya bangunan. Badia. Eh. Wah. Nadia. Apan sampun paweh panugrahan. Kelarakane mangke ikanang pangreakan lung kelikanang lemah tulis. Kalawan ikanang kediri raja. Menadi pamuyang dewara. Pasilem nemu. Maka pakrem ikanang. Nah, Nyai ajak makejang mapan suba kapica, Nyai panugrahan, édéngang jani kabisan Nyainé. Kadi apa? Sida dan sida dédéng Nyai itu. Kéngkén, sida ngiring apa tusing? Wagene. Lawan Hyang Hyang Sinembah. Sunat salib sira nira. Tulih adin-adin ni makejang pariwara. Pada ngalam suku. Sampun nyaluk sandikala. Oh, Wajra pangastuti nira. Siane pada mangerti. Tansah pada pangarangsa kakenikanan bicara. Wapan sampun masarira, sampun masarira turun. Édéngang, édéngang bisan Nyainé. Buta kala kali liak desti. Masih lawan Sri Sumambang. Ya demangan mangan tutup. Wasulat salib siung liu. Kiwa tengen I Besi Malela. Kalawan Besi Bodosan.